Hello, hello guys, nan dam ṭha hna maw? October na 19 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Kan nih lei cu zarhpi ni zing si. Ramdang lei cu Saturday 9 sila cu zarhpi zarhkhat chung Pathian nih a kan hruai i damnak kan pek. Cu ve bantukin nanmah sinah thawngpang chim khawhnak caan ṭha ka pek ṭhan caah kai lawm. Tuzing kan ruah dingmi hi pakhatnak ah Kale Kabaw lei dirhmun le Kale Tamu lei dirhmun pawl kan ruah hna lai. Tuzing ah thawngpang thar tete kan theihmi pawl kha kan ruah ṭhan hna lai. Cun a pahnihnak ah Hlengmu peng khuabawi zung ah Bomb an puak an puah mipi ralkap nih an puah hnawh hna i Pyisawṭhi he khuabawipa he an thi timi kha thawngpang ṭha ngai kan theih. Thawngpang ṭha mithi kong he pehtlai thawngpang ṭha kan theih ka ti tikah huatnak aa tel lo. Kan ral an si ko caah kan ral thi cu thi hna seh kan ti caah kan dohmi si ko i kha Thawngpang ṭha ka ti tikah ziah mithi kong kan ral an si zong ah thimi kong ah thawngpang ṭha ti nang ka ti men lai ka ca cu thawngpang ṭha si ko timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, thawngpang chung kan luh hlan ah nifatin Laiholh tein thawngpang ka van chim deuh ngawt cang lai i khual ka tlawng lem lai lo tulio he. Thawngpang Laiholh tein Chinram kong, Kawlram kong, ram hnih ram thumnak a biapimi tete kan chim peng lai caah kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun ra tuah ve ding kan sawm hna. Subscribe na tuah ahcun thawngpang nangmah nih kawl hau lo. Ka chimmi YouTube ah ka chia bak in na phone ah notification va lut lai i notification voikhat na hmeh bak in Thawngpang na ngei kho colh peng lai. E thawngpang ngei peng politics a uarmi le kan ram kong theih a duhmi na si ahcun kan YouTube channel The Chin Information YouTube channel he subscribe tuah ve ding in kan sawm hmasa hna. Okay kai a si ahcun thawngpang suang kan lut hlan ah pakhat va chim chap ka duhmi cu atu lio ah khualtlawng kal nan ralring lai. A hlei in Chinram ah a ummi Hakha in Mandalay lei siseh, Hakha in Rangoon lei siseh, Thantlang peng in Rangoon Mandalay lei ah khualtlawng kal nan ralring lai. Cutin kan chim cia hna. Zeiruang ah dah nan i ralring a kan fial? Zeiruang ah dah nan i ralring a hau ti ahcun thlanglei Kawlram lei in sac ralhrang an rak kai thluahmah cang. Kalay ah kahdohnak a chuak thluahmah cang. Meithal a puak cang lai kan ti cang hna bantuk kan ti cang hna bantukin a puak thluahmah cang. Atu Kalay le Khampat karlak meithal puak thawng a thang thluahmah. Kalay Kabaw lei CC ralkap hna nih neiya an yu ve cang. Position an lak ve cang. I kahdohnak hi a van fak lai caah meithal kuan a vaivuanmi a vaimi tam tuk um. Sac ralhrang nih hriampi miapi an duhnak pawng kah Jet fighter World drone nih duhnak pawl bom a thlak caah na kalnak lampi kha him lo kho men. I zawnruahnak he kan chimmi hna a si. A caan hnu i nan tawn hnu i a pawi tuk ti cu a pawi taktak khi si cang i a pawi ti hlei ahcun a pawi khi cu sullam ngei ti lo. A pawi timi bia kan chim hlan ah i ralring kho i i ven kho i venhim kho ah cun a ṭha. Laimi cu a pawinak cu a hlei in Laimi ti ko selaw Hakha Thantlang holh thiammi Falam Lai Falam zong cu Lai aa tel an si ko i Thil kan tawn hlan ah cun zei ah kan zei puai lo, ka cungah zeihmanh tlung la lo, mah hna cu a cang la lo ti phun in ruahnak lungthin kan ngei. Asinain kan ralring lo i kan him, kan fimkhur lo tuk caah a caan ah thil a cang tawn kan cungah. Kan duh lo bikmi thil a tlung tawn. A tlun hnu lawngah khin a puai tuk timi bia kan chim tawn. A puai tuk timi bia kan chim hnu ahcun cheukhat kan fanu kan fapa hna nunnak liam in an um cang. Kanmah hna kan him ti lo. Kan khua le kan ram zong a him ti lo. A puai tuk kan ti hnu ah hin kan i chir hnu ah thil hi a tlung a tlung cang hnu ah thil kan cungah a tlun cang hnu ah le kan chungkhar kan sahlawh kan unau kan Chin mipi cungah a tlun cang hnu ah a puai tuk kan ti tawn. A puai tuk timi bia a um lonak ding caah atu lio ah cunglei he tanglei he meithal kuan he bawm he a zuan thluahmah lio a si caah him na duh ko i dam na duh ko ahcun khualtlung rak i ralring. Ṭhudir, na ṭhudir tikah ra fimkhur timi zong kha ca chih kan duh hna. Atu lio kan Chinram boruak a ṭha lo, Kawlrampi boruak a ṭha lo, zeiruang dah a ṭhat lo? Kan pu Aung te nih. Min Aung Hlaing nih election kalpi a tim caah election a kalpi khawhnak ding ah a si khawh chung ah ralkap pawl an cawlcang. Atu Kale ka bawl ai Kale khua chung ah sac ralhrang thong kha leng bak nih kahdohnak an kalpi i buaibainak an siam cuahmah. Cu hlan cu mipi nih operation an thawk. Cu hlan cu mipi nih sac ralhrang an kah hmasa hna. Asinain tutan cu sac ralhrang tu nih mipi ralkap an kah hmasa cang hna. Zeiruang dah an kah hna? Min Aung Hlaing timhtuahnak a tlamtlin khawhnak ding caah election tlamtling te a tuah khawhnak ding caah mah nih an kah hmasa mi si. E, mipi kan fimkhur taktak a hau i kan ralring taktak a hau timi kha sau nawn chim ka van duh i mah bantuk ka chim ruangah khan ṭih kan ti hna lo. Fimkhur um kan ti duhnak hna kha si. Ralring thiam u, ṭhudir thiam u ti kan ti duhmi hna kha si. Cheukhat cu mah nih thawng a thanh le ka thinphang ko ai ba ngia tim tete kan ruat. Nan thinphang seh ka tinak hna si lo. Nan him khawhnak ding caah ralring tein ṭhudir u. Nan umnak hna ah meithal kuang hna zuang sual lai. Nan khualtlawnnak lam hna meithal kuang hna zuang lai. Miapi a kah tikah miapi khi an kah tikah a ṭici a tla lo. Tahchunhnak ah example ah Hakha ka kah ti Thantlang a tlak khomi si. Thantlang ka kah ti Hakha a tlak khomi si. Zeiruang dah ti zeiruang dah mah bantuk ca caan taw ti ahcun miapi te pawl cu computer te pawl control mi le electric pehtlai kalmi thil si. Sorry, electric pehtlai kalmi thil si tik tikah seh he a pehtlai a kalmi thil si. Seh he a pehtlai thil a kalmi si tikah seh zong a caan ah ca duh ning rian ṭuan lo i a kal lonak a kal tawn i a hman lonak ah a zuang tawn ve. Cu ve bantuk in nan cungah thil pakhat kha tlun lonak ding caah fimkhur te rum u law ṭhudir thiam ung timi kha tuzing ah zawnruahnak nganpi he sau nawn in van chim chih ka duhmi a si i nan thinphang hrimhrim lah ralring tu ra thiam ung timi kha ka Chin mipi sinah biahmaiṭhi phun in sau ngai chim ka van duhmi a si. Okay. A si ahcun pakhatnak chung kan lut hna lai i CNA hruainak in ti si law a pal lem lo. An lak ah cu CNA kha senior cem si ko caah Kale, Kabaw siseh hmundang ka dang ah tuah CC ralkap CNA tel chih in hmunhma an lak cuahmah cang. Zeicahdah hmunhma an lak ti ahcun thlanglei Kawlrawn lei i Kale Gangaw lei in siseh hmundang ka dang lei in sac ralhrang pawl Kalay khua chung an luh khawh nak ding caah le sac ralhrang nih Kalay khua chungah duhpaoh i election a kalpi khawh lonak ding caah CC ralkap CNA telchin in KKG hei ti MCR Mizo Chin Rifle hna le RCDF RCDF cu Rawn CDF pawl khi an si. RCDF pawl bawm in le cheukhat mipi ralkap hna i bawm in sac ralhrang an kham cuahmah lio i an doh cuahmah lio a si. Eka zong zeidah chim ka van duh zeiruang dah mah kong cu ka van chimh ti ahcun CNA nih ral an do lo timi bia tam tuk Holland chungah. Chinram hmun kip ah ral doh a herhnak ah CNA a tel lonak pakhat hmanh a um lo. Nai Hakha ka lawng kha ai tel lo. Hakha palek sakhan bo ah khan. A ruang cu thawng an thanh hna lo lum a si hna silole a kanmah thazaang zong nih a check ko lai an ti caah dah si ka thei lo. Asinain kahdohnak serious deuhmi ka ti la cu sac ralhrang biatak tein kah ding hmunhma pawl ahcun CNA a tel lonak hmun pakhat hmanh a um lo. Atu tan zongah Falam media le CB media pawl nih CNA ral tuk lo, Hakha hma kap lo, Thantlang hma kap lo an ti. Hakha Thantlang kah lo hmun dang kah dang kah ding tampi a um. Mipi venhim a herhnak tampi a um. Sac ralhrang kham a herhnak tampi a um. Cu lawng si loin mipi ralkap bawmh a herhnak tampi a um. Hmun kip ka kip ah CNA cu a um i aa chawk i ral a tuk. Falam voikhat te van lak ruang lu lak i CNA ral doh lo hi ti phun i online cu au khuan. Falam la tu khi CNO CNDF ralkap a tak ko cu zathum hmanh an tling lo cu. Phu dang 20 le khan i don a bawm ko hna cu. I i tel chih in. Atu tiang online chungah ka hmu pengmi cu CNA ral do lo ral tuk lo. Hei ti phun. Me online ralkap he na ka an kawm hei ti phun. Li le hrawkhrol lawng te online chung kan phuai ka chim. Atu tan zong tangin operation tangin zong sac ralkap mi a khamtu CNA hruainak in a dawitu CNA hruainak in a zamtu hung ti pawl an si Zoland le CND pawl an zam dih kha ka theih dih. The Chinland Information nih. Ka chim duhmi zei ruang dah hin tluk ka za i ka phuan ti ahcun Lai a nong lomi CNA lai nan nongter, Thil a fir lomi CNA thil nan firter. A min chia sehlaw Chin mipi nih support hna hlah sehlaw dirkamh hna hlah seh ti nan duh ruangah. Zeitluk hmanh min va chiatter u law Chin mipi zakhat ah 80 nih cun CNA ca dirkamh peng lai support peng lai timi kha kan i fian a hau. Cun CNA zeitluk online chung nan do zongah thil dik a phuangtu The Chinland Information ka um. Ka ṭan hlei hna caah si lo, a si lo ning tuk in nan ti hna. Lai an nong lomi lai nan nongter hna. Minung an that lomi nan thatter hna. Zu an din lomi nan dinter. Thil an fir lomi nan firter hna. Nu an tlaih hrem lomi tongzang ping hna nan tlaih hremter hna cu ZRA pawl nih. Lih le hrawkhrol lawng te nan chim cu. E ka bia chung va lut ning law atu tan zale Kale khua chungah SAC ralhrang thazaang he a tlawm bik thongkhat an si i mah thongkhat nih hmun kip ah khin motor he tank he jet fighter War 12 he mipi ralkap umnak ah hmunhma an lak cuahmah lio a si i Kale in Tamu le Kale Kale in Tamu siseh cun Khampatlei ah SAC ralhrang biatak tein thazaang aa chap i kahdohnak chuak cuahmah lio a si. I phan awk um an ti ahcun phan awk cu a um tuk lo. Zeiruang dah phan awk um tuk lo ti ahcun atutan Kale ti pawl ah a cawlcangmi pawl hi Pyisawṭhi an tam. Pyisawṭhi timi cu train a dih kami pawl, SAC ralhrang lei service a sau lomi pawl khi an tam. Kha pawl khi cu tlawmpal an kah ahcun an ap lo sile an zam lo sile mipi ralkap sin an pek ko lai. Thinphan tuk awk um lo. Nain phan awk ummi belte cu hriampi, miapi le jet fighter War 12 le drone pawl khi a si. Amah ralkap khi cu ṭih awk caan um tuk lo. Cunglei jet fighter War 12 le miapi le drone pawl khi a si i zei si poah kan ralkap hna biatak tein thlacam piak hna usih law dirkamh hna usih timi zong kha van chim chih ka duh i atutan hi Kale Kabaw lei in biatak tein a cawlcangmi hi RCDF, Rawn CDF ti pawl cu Khampat lei ti pawl an te Khampat CDF kanmah Chinmi, Laimi cun CCDF kha KG cun MCR hei ti Mizo Chin Rifle ti cun CNA le a dang cheukhat an i tel i mah hna nih hin Kale Kabaw lei ah venhimnak an kalpi cuahmah. SAC ralhrang kham cuahmah cun KIA le PDF cheukhat NUG tang a ummi PDF le hriamtlai dang i fon ve in hmunkip kakip Kawlrawn chungah Kale Chinrawn kan ti Kawlrawn kan ti ko lai Chinrawn kan ti lai maw Kawlrawn an mix ko cu ka hmunkip kakip a herhnak poah KIA le PDF nih ṭuanvo an lak ve mipi venhimnak an lak ve. KIA nih biatak tein kan Chinram dothlennak ah hin Kawlrawn lei ah Kawlrawn lei Kalay lei ca kan bawm ngai. Chaklei Chinram ah ca kan bawm lo nain Kalay ca kan bawm ngai. Zeiruang dah an bawm ti ahcun Kachin le Chin cu unau an si. Tahchunhnak ah fa nu pakhat nih fa ngeih tikah faphir a ngeih. Faphir bantuk khi an si. Unau an si. Biaknak lei zong in Khrihfa an si i cun religion lei zong in Cun a dangdang lei zong in kan unau an si i kan Chin unau an si. Kan Chin unau tuarnak kan tuarpi ve. Cun CNA zong Kachin ah ral doh ve thotho ko. CNA nih ral a tukpi ve. Cun KIA nih Kawlrawn ah ral kan tukpi ve. Nain AA ti pawl kahnak le SAC ralhrang dohnak pawl lulak ka ti tikah chaklei Laitlang kahdohnak ah cu tel caan a tel lo. Chaklei Chinram kahdohnak caan a tel lo. Kale ti pawl lawng khi mipi ralkap a kan bawm, a kan dirkamh timi kha KIA kong he pehtlai in tlawmpal van chim chih ka duhmi a si. Tutan Kale Kabaw siseh thlanglei Kawlrawn ah SAC ralhrang a do lo tu cu CNO CNDF a ṭangṭimi le Chin Brotherhood chungah aa telmi nai Falam a kapmi pawl, Falam ka aa telmi pawl le Hualngoram ka aa telmi pawl nih cun an kap lem lo timi kha BZF timi si mah pawl zong na tel lo timi kha thawng ka theih. Aa telmi pawl cu atu ka chim cang bantukin MCR, RCDF, CNA, KKG, cun a dangdang ti pawl khan si. CB chungtel pakhat hmanh aa tel lo. Ka chim tawn ka chim cang bantuk in CNDF pawl le Zoland ti pawl cu a himnak Laitlang ah SAC ralhrang thazaang van ṭhawn bak in an zaam i Laitlang ah an um timi kha chim ka van duh i a si khawh ahcun kan unau CNO CNDF pawl zong kir ṭhan u, Zoland zong va kir ṭhan u. Zoland zong hi tu tiang ah ral nan tuk ngai zong ka thei bal lo, Falam nan ka lawng ka theih. Falam ka cu nan tel. Asinain Chinram chung hmun dang ka ral nan tuk Zoland PDF Zoland pawl zong ka thei bal hna lo. Ka zong van pe chap zeidah ka duh ti ahcun mah hi a fiangmi si ko. ZRA, PDF Zoland le CNDF nih Min Aung Hlaing election kan kham la lo tiah biakhiahnak an ngei an ti. An pu No Thang Kap zong nih sac ralhrang he sac ralhrang kham lo dingin agreement sign a tuahpi cang hna timi zong kha thawngpang nan theih bantukin Me Aung Hlaing kan do ti Falam an lak i Falam lak CNA huat ruangah le mah nih ṭhutdet duh ruang i sac ralhrang kan do election tuah timi kan kham la lo ti phun i bia chim cu a phung zong si lo. Hi bantuk cu kan Chin mipi zong nih bawmnak zong pek ti lo ding. CC ralkap CNA nih mah bantuk chim ve hna selaw Min Aung Hlaing election kan kham la lo tuah ko seh ti hna selaw mipi nih kei cu li ka chim lo mipi nih tangka thaw hlah ka ti ko lai. Asinain CNA cang si ve lo ral an tuk tu ah Min Aung Hlaing an kham. CC ralkap cu anmah nih nei ya cio in Min Aung Hlaing kham an tuah an kham cuahmah. Hakha zong nan thei meithal a puak. Cu ve bantukin atu ah CNDF le PDF Zoland le ZRA pawl Min Aung Hlaing kham lo ding in timhtuahnak an ngei. Nizak ngai kan si. Sac ralhrang kan do ding ah hriam kan tlaih. Mah unau thisen chuahnak tu ah hriamnam cu kan hmang. Ṭha tein kan ralring a hau. Kan tuah bantukin kan cungah thil a tlung lai timi hi kan hngalh a hau. Chimchap ka van duhmi cu atu kale ka baw lei siseh, kale tamu lei, Khampat lei ti pawl hmun dang ka dang ah CC ralkap nih le CNA le mipi ralkap i bawm i sac ralhrang an kham cuahmah lio le an do cuahmah lio hna i Hualngo ram hna nan kah sual ahcun nan cungah zeidah tlung te lai timi cu nanmah nan theih cia si ko. Pathian thawng in ke cu li ka chim lo. CC cu nan tei lai cu ka zum lo. Nan pu AA hi man va bawm u law nan tei lai lo. AA herh lo ah cawl sual si le a herh ding in thil a kal ve te ko lai. A ut lai. Nanmah bantukin CNA nih sawm ding ceilak a ngei ve timi nan theih nan philh lo a ṭha. Nanmah lawng miphun dang sawm thiam nan si lo. CNA nih ca sawm zong miphun dang sawm hlei lo a unau au ve ko lai a herh sual ahcun a herh sual ahcun ka tinak a sawm ka tinak si lo. A herh lo ning in kan Chinram ah buainak nan ser tuk i nan unau nan kaa peng i nan unau thisen nan chuah peng ahcun a herh ning in nan cungah action lak a hau ve te lai. Kale ka bawl i nan ṭum lo i sac ralhrang nan do lo zongah nan umnak te kha dai tein ra um u. A herh lo ah Hualngo ram ka le buaibainak kha ser hlah u timi ka ca chih kan duh. Na huatnak aa tel lo thil ding ka chimmi si ko. A donghnak ah mah kong hi pehtlai van chim ka duhmi cu mipi ralkap biatak tein an cawlcang cang. Sac ralhrang an do cang, an kham thluahmah cang. Meithal kuan ceilak an herh. Hriamnam an herh, eiding tirawl an herh, mipi kan kutsam hna usih, dirkam hna usih. Thlacamnak in siseh thil dangdang in kan dirkam hna i kan hna kan i chet lo a hau. Kan mit kan chin kan mit kan chinter lo a hau. Kan ralkap hna nanmah tel loin zeihmanh an tuah kho lo. Mipi tel loin mipi mipi ralkap zeihmanh an si lo. Hriamnam amah tein a caw kho lo. Meithal kuan amah tein a caw kho lo. Uniform an herhmi amah tein an an herhmi mipi sin lawngah an in an hmuh. Nan ralkap hna nan dirkamh hna hau, nan ṭhawnter hna hau timi kha a donghnak van chim chih ka duhmi a si i zeisi poah ah Hualngo kong siseh, CNO CNDF kong siseh ka chim chimmi, Zoland kong ka chim chimmi kha huatnak pakhat hmanh aa tel lo. A dikmi kha dik tein ka chimmi si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay. A pahnihnak donghnak kan lut hna lai. Hlengun peng khuabawi zung ah bom an puah i khuabawi pakhat le phisawṭhi pakhat an thi timi thawng kan theih. Thil sining a tanglei ka van zoh tuan hna lai. Yangon ramṭhen Hlangu peng Dayabo khua i a ummi khuabawi zungah zudin ai timmi khuabawi pakhat le phisawṭhi pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih bomb an puahhnawh i an pahnih an thi kong Yangon Army ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Nizan October ni 17 zanlei suimilam 6 le minute 50 ah khan Dayabo khua i Khuabawi zung cu thazaang a ṭhawng ngaimi bawm pakhat le kutcheh bawm pahnih in an puah i zudin ai timi khuabawi pakhat le pyisawṭhi pakhat a hmun ah an thi colh tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Yangon Army Way le Nitlak pengkomh Phakapha a ṭangṭi i SSPC a dirkamtu SSPC tuah timmi thimnak ah aa telmi paoh fakpi in dantatnak pek an tim hna kong Yangon Army YA in ṭuanvo ngeitu nih an chim. Thawngpang ṭha ngai kan theih. A thim kong ka ceih ko. Mah vial kha siseh law ka hin comment pek ka va duhmi cu Yangon Army timi pawl hi an biapi an biapi takmi an si. Anmah pawl tel lo in dothlennak tu hi a har tuk. KIA ca zong a biapi, AA ca zong a biapi, tlangcung hriamtlai dihlak ca a biapi. Anmah pawl hi local PDF pawl kan ti la cu local army pawl hi. A ruang cu anmah thinlung hi a ṭhawn ahcun anmah nih biatak tein Min Aung Hlaing Kawlrawn ah an doh Kawlrawn ah an doh an doh ahcun an chungkhar selaw nih an support dih cang hna caah Min Aung Hlaing dirkamtu an ngei an ngei ti lo support tu ngei ti lo caah mipi hmaklaknak caah a ṭha tukmi hmun thil pakhat a si. E Kawlrawn lei a ummi PDF pawl zong hi mipi nih philh lo i thlacam piak zong philh lo an ṭha. An biapi taktak men a si. An biapi nak hin ka chim te lai. Tuzing ca tawinak van chim ning law. Anmah tel loin khuapi kah Mandalay, Rangoon hei ti Naypyidaw te pawl ka khi a fawnmi thil a si lo. Anmah pawl an ṭhawn taktak a hau. Anmah pawl nih tahchunhnak ah sac ralhrang dirkam hna sehlaw, sac ralhrang lei ṭang sual hna sehlaw mipi kan dih. Tlangcung hriamtlai nih an tei hna an tei la lo. Sac ralhrang lawng hmanh tu tiang kan tei kho lo cu amah pawl khi sac ralhrang lei va ṭang sual hna sehlaw tei har ngai lai. Zei si poah ah amah pawl hi mipi lei ah a dong tiang dothlen a di tiang an ṭang peng khawhnak ding caah thlacam zong bawm cio hna usih law an thinlung ah Pathian nih rianṭuan khawhnak ding caah thla zong cam hna piak hna usih timi ka ca chih ka van duh hna. Ok, tuzing kan ruah khom cu mai vial siseh law tuchun ah thawngpang thar thawngpang thar um i um ahcun zanglei update tuah khawh tu ka van i zuam ṭhan lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang petu nan dihlak cawnglawmnak tampi ka ngei. Minung ka si chambaunak tampi ka ngei ko buin a ka dirkamtu le a ka support pengtu ka palnak hmu loin ka ṭhatnak le ka dinfelnak tu zohpiak in tutiang ka dirkamtu nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. A tang rihmi zong nanmah support ka herh, nanmah dirkamnak tel loin zeihmanh ka tuah kho lo, nanmah kan herh ko hna ti zong ka chim chih ka duh. I will God bless you all. Have fun guys. Bye bye.